Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagurangan. Sararo kita sa sagong pagbaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos marahay na hapon po sa inyo gabos, mga tugang. Ngunyan po ikalimang aldaw kan misa novenario para kay Nuestra Señora de Peña, Francia. Matindog po ang gabos. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pagsulsolin kasalan, kagurangnan kong Hesu Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo, sa imo ako may pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Nagsusulsol ako nin udok sa buot, ninhuli sa pagkakasala ko sa imo. May pagsarig sa imong pagkamaheherakon, nagmamaot ako na dai na magkakasala giraray, sa tabang kan sa imong grasya, asin sa makusog na pag-ampon kan sa mong mahal na ina, si Maria Santissima. Nabuot kong umawon sa gabos na aldaw nin sa kong pagkabuhay, orog na ngunyan naan sa kong pagpamibi, sa kuya man na idinudulot sa iya bilang samo man na ina. Amen. Maluhod po ang gabos. Pamibi. Maninigong gayong mamomoto na reyna asin ina niya mong Maria, an sa imong mahamiso na ngaran nakakataong kaugmahan sa langit.
nakakaranga sa daga asin nakakapatakot sa infyerno. Sa pagmaawot kan Dios na ipadaraan sa iyang aki sa pagwaras kan kapanoan nin kaligtasan, kapalaenan asin mga biyaya an isinamno sa imo kan ipinangidam ka. Mga biyaya na itinao sa imong urog kapalad na pagkabuhay, mga kadakulaan an isinamno sa imo nin makakamahan. Tabangi kaming makapaghiras kan kapanoan mo, tabangi na matauan ang naghehelang nin kaumayan, ang nagmumundo kaalingan, asin ang parakasala kapatawaran. Sa imong pagkaina, kami asin ang mga anghel nag-uugma, asin ang Santissima Trinidad pinagmumuraway. O Maria, samuyang ina, ikami nasarig sa kamurawayan ni Jesus na nagsakit, nagadan asin nabuhay liwat sa pagtubos sa muya. Minasarig man kami sa iya na nagtugdas kan banal na sakramento nin Eucharistia. Sa imong mamurawayo na pagkaina, minasarig kami sa pagpamibi asin sa pagdebosyon sa imo, na siring sa katig na makakalangan sa muya, siring sa makusog na bulong na makakaumay kan samong mga kasakitan, siring sa makusog na tabang sa samuyang mga kaipuhan. Nag-aarang ako nin udok sa buot sa imo, o mahal na ina. Nag-aarang ako nin paulit-ulit sa sakuyang nguso, tanganing matala ng God sa sakuyang puso, ining mga mahamison asin mahalagang mga tataramon. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Peña, Francia. Ipamibi mo kami. Magpamibi kita ki Virgen Maria sa pagpahayag kan mga tataramon nin pakimaherap. Ipamibi niya to an Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahayan sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Mamumuton kong ina sa gabos na panahonin sa mong pagkabuhay, tabangi man kami na makaherak-herak na parakasala, na maging maninigo asin maging kasaro kan sa imong mamumuton na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, an kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Agihanin mga langit no na biyaya, tawi kami nin luha, tanganing pagtangisan mi ang samong mga kasaalan. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Reyna nin langit asin daga, ampuna asin suruga kami, laban sa sugot kan samong mga kaiway. Tara kagurangnan Maria, pano kanin grasya, an kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Ikinabubuhay asin namumuta na aki ni Joaquin asin Ana, darahaman kami sa imong mahal na aki. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kagurangnan tan Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asin urog pa karahay ang sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Paalawan nin mga parakasala, sungkuaman kami, sa oras nin sa mong pagkagadan, asin buksan para sa mo ang mga tata nin langit. Tara Maria, pano kanin grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, asinurog pa karahayan sa imong mahal na aking Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, ipamibi mo kami mga makasalan, ngunya nasin sa oras kan sa mong kagadanan. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña, Francia. Hilingaman kami o mahehera ko na ina, Virgen de Peña, Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kahiraki man kami na minadulok sa imo, panonin pagsulsol, at tamanaan sa mong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadana,
urog na igtong nangangaipon nin sa imong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian, asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, antabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog asin matabangan mo kami, danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, nadara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha asin ligtasan man kami. Amen. Antifona. Santa Maria, surugaan mga nakikimahera ki Kristo, tabangi ang mga maluya ang isip asin buot, pamibian ang banwaan, pakimaherakan ang gabos na klero, hare pagpabayai ang kababaihan na namumuot sa imo. Mamate ang lugodan sa imong pagtabang nin gabos na nag-oomaw sa imo, o inang Virhen de Peña Francia. Papagkanigoa o Virhen na makapag-umaw kami sa imo. Tawi kami nin kabagsikan sa pakikipaglaban sa imong mga kaiwal. Pamibi para sa ikalimang aldaw. O ina niya mong Maria na nagsakit manin makuri, na panukman ang sa imong malinigo na puso nin pagsakit, urog na kan mahiling mo ang sa imong aki na nagsasakit, mantangyaon ang makasusupog na pagkastigo, ninhuli sa kasalan na daiman niya ginibo. Inako mo man ang mga kapaitan sa may pamitisan kan krus, na kung saan ikanagin inakman niya mo kan sinabi ni Jesus, ki Juan Apostol, uya ang sa imong ina. Inako mo man kami na mga parakasala nin may pagkaherak, nagngangayo-ngayo kami sa imo nin may pagpakumbaba, na magtadom manlugod sa samuyang puso ang sa imong pagkamuot bilang ina, tanganing danay man niya mong rimpuson, ang mahalagang balos kan pagtubos sa mo, asin pahalagahan man niya mo sa paagi kan gibong karahayan. Daimi man lugod pagsayangon huli kan samuyang mga karaatan, ang sa imong mamumuto na sakripisyo, asin ang dakulang bunga kan pagtubos sa muya kan sa imong aki na si Jesus. Huli kan pagsakit kan sa imong mahal na aki, magkaigwa man lugod kami nin kusog na akoon ang mga pagtios digdi sa kinaban, asin sa paaging ini mabuhay kami sa kabanalan, pasiring sa kamurawayan. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Amen. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patrona nin kabikolan ni kaming sinasarigan. Sa langit ka, murawa
Diyos kami hagad matawad kan sa mong kasalan. Sasain mo inang mahal, sa muyang ilagad man, nasa muyang kauyaman, gabos na nagasalan. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patrona ning Kabikolan, ni kaming sinasarigan. Hinanyuga kaugmahan, an mga tingog pagarang, din binog na Kabikolan, mga katuod mong nganan. O mamumuto na ina, inanyuga kami baya, malodok min pag-aga sa langit si mong darahan. O Virgen Mariang mahal, di Peña Francia ngaran, patrona ning Kabikolan, ni kaming sinasarigan. Maguntok po asin maghagad sa mahal na Diyos kan biyaya na buot niyang makamtan sa tabang ni Virgen de Peña Francia. Matindog po ang gabos. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, namin nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, namin nadulok si mo. O Maria, ipinangidam daing kasalan, kami pamibiyan, namin nadulok si mo. Sa ngaran ka na Ama, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Maluhod po. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamahan, iniitaas mi ang sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautoban sa imong kabotan na atamano ng kinaban.
Ang kapalibutan nagsasakit, tulikan sa mo mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ng labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomuotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka na asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ang mga intensyones po kan sa tong Santa Misa ngunyan iyon mga minasunod. Pasasalamat, first year anniversary as DSWD employee, dulot ni Angela May Lapasaran. For passing the Social Work Board exam, dulot ni Laudres Carrion and Company. Mga special na intensyon, to pass the LET exam, dulot ni Pranada Jose Santa Isabel. To pass the exam for nurses this November 2025, dulot ni Nicole Galarosa Diaz. For KC Hapa, dulot ni Steve Arienda. For good health of Coco and family, dulot ni Steve Arienda. To pass the interview of Winona, dulot kan Linchoco family. For Tristan to pass the civil engineering exam, dulot ni Maria Teresa H. Betito. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Euphemia Angel, dulot ni Rodora Salom. Sa kalag ni Flora, dulot ni Vio Bernal. Ki Flora, dulot ni Mila Cabria. Kinilo, dulot kan Linchoco family. Elfa, dulot kan Mansos Sindes family. Julius, dulot kan Olimpo family. Asin para sa kalag ni Demetrio, dulot kan Adilie family. Banwaan nin Diyos, matindog na po ang gabos, asin sarabay natong awiton ang awit sa pagpuon. Nagkakatiripon kita sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangan ta, ang pagkamot kan Dios asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang sa dakulang kapakumbabaan, akon tan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa saindo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. May rakman lugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa itong mga kasalan. Laron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibi kita. O Diyos, nagtaos sa imong banwaan kay San Cornelio asin San Cipriano, mga mahigos na pastor asin pusog na martires, orasan na kami pakusugon, ulikan sa indang pamibi, pagtubod asin pagmasarig, asin dusay kaming maghinguwa para sa pagkasarokan simbahan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahadi, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan, kay mga panahon. Amen. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Pablo kay Timoteo. Uya ang tataramon na si imong masasarigan. Kung igwanin magmaawot na maging lider sa simbahan, marahay nakatungdan ang sa iyang minamaawot. Kaya ang lider sa simbahan, dapat na magkaigwanin na ugali na daing kakundian, nag-agom, saro sa ng beses, tataong magpugol sa sadiri, mahoyo, marhay an ugali. An nakikihimanwa, pinapasakat sa iyang harong, marahay na paratokdo, bakong parainom, bakong mainiton an payo, kundi mabuot asin matuninong. Bakong makikwarta, dapat man na siya tataong mag-ataman kan sa diring pamilya. Ang mga aki pinapatuod sa marhay na pasunod asin sa marhay na pag-uugali. Kung ang sarong lalaki dain tataong magpakarhay kan sa diri niyang pamilya, paano siyang makapangataman kan simbahan ng Diyos? Dapat na bakong bagong kaayon sa pagtubod, tibaad kun ang kapaabaw-abawan sumakat sa iyang payo, dangan makondenara siya arog kan demonyo. Kaipuhan man na ang mga tao sa luwas kan simbahan, igwanin paggalang sa iya, tanganing dai siya magkaigwanin maraot na dangog, asin dai mahulog sa litag kan demonyo. Siring man, ang mga diakono dapat na mga lalaking iginagalang, bakong makikwarta. Dapat na malinig ang sa indang konsensya, sa kamasarig ang sa indang paniwala sa pagtubod na ipinapahayag. Dapat na baloon muna, bago ako na maglingkod bilang diakono. Siring man, ang mga babae dapat na mga iginagalang, bakong mga paralibak, kundi nagpupugol sa sadiri, mga babaeng mapapaniwalaan. Ang mga diakono dapat na mga lalaki na saro sanaan agom. Tataong mag-ataman kan sa indang mga aki asin pamilya. Ang mga marahay mag-utob kan sa indang katonggan bilang mga diakono, magkakamit nin halangkaw na kaumawan para sa saindaman sana asin kasarigan sa saindang pagtubod kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Maglalakaw ako sa kaliniganin puso. Maglalakaw ako sa kaliniganin puso. Dapit sa pagkaherak asin katanosan mag-aawit ako, aawiton ko sa imo kagurangnan, maglalakaw ako sa dalanin kabanalan, nuarin ka madalaw sako. Maglalakaw ako sa kaliniganin puso. Mamumuhay ako sa kaliniganin puso, sa laog nin sakuyang harong, asin dai ko iaatubang sa sakong mga mata, ano man nakarumpotan. Maglalakaw ako sa kaliniganin puso. Namumutan ko ang mga maimbod sa kinaban, asin mag-eerok sinda sa kaibahan ko, idtong naglalakaw sa dalaning kabanalan, siya ang maglilingkod sako. Maglalakaw ako sa kaliniganin puso. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kay San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagduman sa sarong banwa nan ngaranaim, kaiba ang mga disipulos asin dakol na mga tawo. Kan siya nagdadangadang sa pintuan kan banwa, nahiling na ilinuluwas na ilubong ang sarong kadan. Iyong aking lalaki, kan sayang ina na balo. Dakol na tawo hali sa banwa, nakipaglubong. Pagkahiling sa ina, si Jesus naherak asin nagsabi, "Day ka magtangis." Dangan rinarihan ang kabaong, dinutan, naguntok ang mga nagbubulig, asin nagsabi, "Danguga ako aki, bumangon ka." An gadan buminangon asin nagtaram, dangan itinao ni Jesus sa iyang ina. Gabos inabtanin pagkatakot, nag-umaw sa Dios asin nagsabi, "Dakulang propeta an uya sa taho niyato, sinungko ni Dios ang sayang banwaan." Ang baretang ini nangyari, tanganing mapakapangal nga ngibog sa bilog na Hudiya, asin sa palibot na runa. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Diyos maray na hapon po sa inyo kabos mga tugang. Imagine ta po ngunyan ang senaryo sa tuyang Ebanghelyong nadangog na kung saan sarong inang nagmumundo asin kumbaga day pangani napipila ang lugat sa iyang puso ninhuli kan pagagadan kan sayang agom. Alagad sa dai piglalao nga na pangyari an sa iyang kasaro-saroing aking lalaki nagadan. Kung kaya po mga tugang, sa tuyang Ebanghelyo, nayaring po niya ito ng babaeng ining balo na nagmumundo, napapalibutan ng mga tao. Ito nakikidumamay po sa iya. Alagad, kan ang kabaong o kaya kan ilulubog na ang aking ini, dumanamatian ang gad kan ina, kumbaga garing desperado na. It seems, nagari na po bagang dai na siya nin paglaom, dai ng pag-asa an sa iyang puturo ninhuli, kawara naman po siyang kaiba-iba sa iyang buhay. Gari po baga, ang puso niya panung-pano nin labi-labing kagabatan na kung saan halos day niya aram kung paano magpadagos kan buhay. Alagad po, sa siring kaning sitwasyon, di po luminaog si Jesus sa tahaw nin labi-labing kamundoan na kung saan si Jesus luminaog not by chance, but with divine purpose. So in the midst of her pain, the giver of life draws near, ready to turn mourning into joy and despair into hope. Kaya nga po mga tugang, kan manong po nga ni Jesus ang babaeng balong ini. Ano po ang ginibo ni Jesus? Ginibo po ni Jesus ang sa iyang puso, ang puso kang babaeng ini, na kung sa inang puso man ni Jesus, na paano ni pagkaherak, asin pagkahabang, saya pong dinutan. And He even approached her not with empty words of comfort, but with power and love. So Jesus touched the bear, spoke life into the lifeless, and restored the young man into his mother. Kaya binuhay niya, giraray ining aki na nagadan. So, kung kaya, ano po ang reaction kay itong mga nakahiling ng mga tao? They were amazed sa nangyari. Why they were amazed? Not because they saw the miracle, but they saw the heart of God. Nahiling ninda ang puso kan Diyos, na kung saan sarong Diyos na nakakahiling kang kulog, kan kamundoan,
kan pait na nainaagihan ning katawuhan. Sarong Dios na yaon ang pagkahabang, yaon ang pagkaherak. Alagad bako sa naman po ini mere emotion na pinahiling ni Jesus. Bako sa naman po ini sympathy or apathy na pinahiling ni Jesus. Ano po ang ginibo ni Jesus? He acted, igwa nin aksyon, kung kaya binuhay niya giraray ang gadan. My dear brothers and sisters, this moment reveals that Christ is not distant from human suffering. He walks into it, bringing hope where all seemed lost. Kaya, ang istorya po kay ning babaeng balo, na nadangog po niya ito ngunyan sa tuyang ebanghelyo, is the same story that some of us might also undergoing. Many times in life, we encounter seasons that feel like funerals of our dreams, our relationships, or even our peace of mind. Ural daw, minsan nagdadara po kita ng grief, disappointments, and fears, wondering if life can ever be whole again. Alagad sa mga momentong ini, si Jesus minalaog, si Jesus minarani po sa tuya. He may not always remove the struggle instantly. Alagad po mga tugang, si Jesus nagtataram, nayaon ang buhay. Nagtataram sa lambang saro sa tuya, lalong-lalo na sa tuyang mga puso. Nag-aalay nin sarong paglaom, nag-aalay nin sarong kusog para sa tuya, nin courage lalong-lalo na asin dakulang pagbabago. Kung kaya sa mga momento na para po bagang pasana po natin ang daigdig, at parang tayo lugmok na at naandyan ang kalungkutan at parang wala ng pag-asa, Jesus is always there to strengthen us and to encourage us and even renew us. Kung kaya po mga kapatid, the compassion of Jesus is not for a widow in 2,000 years ago, but it is for each of us until today. Kaya, an sa tuya pong ebanghelyo po ngunyan, minatao man sa tuya, nindakulaon, na katotohanan kung ano talaga ang tunay na paglaom. Wherein, the world often equates hope with wishful thinking or optimism. But the hope Jesus brings is rooted in the authority over life and death. Kaya nga ni, an balo sa tuyang ebanghelyo ngunyan, kan nagaranan sayang aki, halos nawaranan ng paglaom, alagad, kan binuhay ni Jesusan sayang aki, an babaeng balo, nagkaigwa ng paglaom, asin kusog sayang buhay. Alagad, sa pagbuhay ni Kristo giraray, kaining gadan na aki, ini po nagpo-foreshadow kan pagkabuhay liwat ni Jesus, wherein the one who can bring new beginnings, where everything seems finished. So for us, my dear brothers and sisters, this means no situation is ever beyond reach, whether it is brokenness in the family, struggles with health, the presence or our heart weighed down by anxiety. The presence of Christ assures us that restoration is always possible. And then our gospel also is reminding us of our calling as disciples. Arog po kayo itong mga tao na nakahiling kang milagro ni Jesus, duman sa nain. Ano po ang ginibo po ninda? Tanamati ay ninda ang puso kan Diyos. Ibinalangibog, ihiniras ang nangyaring karangayan kan mahal na Diyos. Mga tugang, kita man po ngunyan sa panahon na ini, inaapudan man
kan mahal na Diyos, nahirasta an sayang karahayan, na aram ko, na mamatian po niya to gabos. An milagro kan Dios sa lambang saro sa tuya. Kayo po ang tapo iyan ngahiras sa tuyang mga kapwa. Kayo po ang tang ihiras an karahayan, an pagkaherap, an pagpadangat sa tuya kan mahal na Diyos. An sa tuya pong buhay, magiging sarong buhay na testimonya nin paglaom when we extend kindness to those who mourn, offer support to those in need, and speak word of life into weary hearts. We may not raise the dead, but by following Christ's example of compassion, we can raise the spirits of those who feel lifeless inside. Kung kaya po mga tugang, ang pagbuhay liwat kan aki kaining balo ni Jesus. Nagpapahiling po sa tuya, nin pinakang dakulang paglaom sa gabos. Daing iba, kundi ang buhay na daing kasagkoran. Kung kaya, every miracle in the gospel is a glimpse of the greater promise that death does not have the final word. So the young man's rising foreshadows the resurrection of Jesus, which secures us for the assurance that one day all sorrow, gabos na kamunduan, will be turned into joy, and every tear will be wiped out. Kaya mga tugang, sa paghurup-hurup po niya to, kan sa tuyang ibanghelyum na dangog ngunyan, let us hold on to the truth, na ang Diyos nakakahiling kan kamunduan na sa tuyang namamatian. Na ang Diyos nakakamati kan kulog na sa tuyang inaagihan. Asin ang Diyos bunga kan sayang pagkamuot, asin pagkaherak sa lambang saro sa tuya. Tinataonan kita nin kusog, nganing magkaigwa nin panibang buhay na atubangon ang buhay sa kinabana ini na dawa pano-pano ning kadikluman. Ini magkakaigwa ning liwanag. Na dawa pano-pano ning kamunduan. Ini magkakaigwa nin kaugmahan. Kung kaya po lugod mga tugang, like the widow of Naim, we may come to Jesus burdened and broken, but in His presence, we can rise, renewed, restored, and filled with the assurance that His love has the power to make all things new. Awiton po niya ito ang awit sa pagdulot. Magpamibi ka mga tugang, tanganian sa kwasinan sa indong atang. Magkanigong akon, Diyos, amag makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran.
para man sa pakinabang niya to asin kanbilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami. Pakyako ang mga atang kan sa imong banwaan, na dinulot huli kan mga pagsakit, kan mga banal mong martires, San Cornelio asin San Cipriano, asin ang nagtao sa inda, nin kusog sa tahaw nin pag-usig, makapapusog sa mo sa mga pagsubok, huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas na danay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makaman na daing kasagkoran. Hulitan dugong pinabulos kan palada na martir, mga martires na sina San Cipriano, asin Cornelio, sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kakaibakan mga virtudes kan kalangitan. Padagos kaming nagseselebrar sa imo sa daga, daing tapos nagkukurahaw sa imong kamahalan. Kagurang nani kanang gadan banal, burabot ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalon kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin itinao saya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tenen sa kuyang hawak, may dudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuan nga manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin maginom kaini. Tenyan kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagurumdum kan siyang pagkagadaнаsin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagkasaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay ba ni Leon na samong papa, si Joel na samong obispo, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkayarak, an samong mga tugang na nagturog sa paglamkan pagkabuhay liwat, lalong-lalo na ang mga kalag na nakalista sa Salt Mass Association, asin ang mga kalag na nabanggit kasubago, nakasabay sa misang ini, asin ang kalag ni Jesse, asin ang gabos na magkadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kaya kami gabos, namimibi kami, tangan kaiba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos, kaiba ni San Jose siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging karas kan buhay na din kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong Seso Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya asin sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, na ang ahas kitang magsabi. Ama Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatongan kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami, kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agaw kami sa maraot. Agaw kami sa gabos na maraot na mimibig kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niya mo ang katuninungan, tangaring kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin Asinan ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ikaw na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, itinatao ko sa indo. Ari pagilngan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburon niyog, susugsa sa imong kabutan. Ika na bubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Maghirirasan po kita kan katuninungan ni Kristo. Hallelujah.
kan kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kitang mga inapod sa pagpamanggikan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harom. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan hulikan mga misteryo na sa mong inako, mapakumbaba kaming nag-aarang na sa pag-arog kan mga palada na martires, si Cornelio asin si Cipriano, kaming pinapusog sa kusog kan sa imong spirito, makapagsaksi sa katotoohan kan Ebanghelyo, uli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et
spes nostra salve, declamamus, exulis fini hebe, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vanie. Ea ergo, advocata nostra, ius tuus misericordiae oculus, adios converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Ot digni efesemur promissionibus Christi. Orimus, omnipotens sempiter Deus, que gloriosie Virginis Materis Maria, corpus et animam, iut dignum filii tui habitaculum, e feci mireretur, Spiritus Sancto cooperante, preparaste, da eot cuius commemoratione, laetamur eos pia intercessione, abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa intercession asin pamibion ni San Cornelio asin San Cipriano, bendisyonan ka mo kantyos na makakamhan, Anama asin Anak patan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang banal na selebrasyon, lakaw asin hiras, ang pagkamuot asin karahayan kan Dios. Salamat sa Diyos. Patrona del Bicol, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra